Адкрыццё сёмага міжнароднага тэатральнага фестывалю маладзёжных аматарскіх тэатраў «Паралельныя сусветы» ў Баранавічах атрымалася сапраўды эфектным. Байкеры са сцягамі пяці краін-удзельніц, картэж аўтамабіляў, на якіх прыехалі рэжысёры, і нават сапраўдная чырвоная дарожка. Начинали мы когда-то с 9 театров. Вот сейчас у нас уже 53 заявки было на этот фестиваль, с которых мы отобрали 17 лучших, ну и 18 — это хозяева фестиваля, театр «Параллель». Очень сильный состав участников, и если я раньше могла предсказать хотя бы приблизительно претендентов на Гран-при, то в этом году никто не может дать прогнозов, кто выиграет. Сёлета ў Баранавічы, акрамя беларускіх маладзёжных тэатраў, з'ехаліся прадстаўнікі Расіі, Украіны, Германіі і Прыднястроўскай Малдаўскай рэспублікі. У склад журы ўвайшлі прызнаныя дзеячы мастацтваў, акцёры і рэжысёры. Многія з іх прыязджаюць сюды не ўпершыню і адзначаюць нязменна высокі ўзровень спектакляў, прадстаўленых удзельнікамі фестываля. Фестиваль «Параллельные миры» ежегодно удивляет меня и поражает вообще гостеприимством и масштабом открытия, закрытия, вообще всего, что здесь происходит. Очень круто это все организовано. Как житель Петербурга, театральной столицы, могу сказать, что в Петербурге ни одного такого молодежного и подросткового фестиваля нет. И очень достойные всегда каждый год спектакли, всегда есть чему поучиться у ребят, у других театров, у других коллективов, у детей, у маленьких, у больших, у всех абсолютно. Всегда есть на что посмотреть, всегда есть чему порадоваться, удивиться. Сёлета на фестывалі прадстаўлена шмат класікі. Многія пастаноўкі закранаюць і праблемы падлеткаў, але, канешне, гэтым разнастайнасць тэм спектакляў не абмяжоўваецца. Мы привезли детективную мелодраму «Маленькие супружеские злодеяния». История о том, что супруги, прожив вместе 15 лет, перестали разговаривать с друг другом, ну, как мы любим, как мы умеем, просто-напросто. И произошло преступление. Мы привезли на фестиваль спектакль по рассказам Надежды Тэфи «Неслабый пол». Тема фестиваля, ой, тема спектакля очень актуальна. Мы считаем, что женщины на сегодняшний день занимают достаточно сильные позиции в современном социуме. Они лидируют и активно теснят мужчину из его привычных сфер деятельности. Як кажуць удзельнікі «Паралельных сусветаў», няхай у матэматыцы паралельныя ніколі не перасякаюцца, у творчасці свае законы. І тут тэатры, якія існавалі паасобку, нічога не ведаючы адзін аб адным, атрымалі каштоўную магчымасць узаемадзейнічаць, абменьвацца вопытам і ідэямі, разам тварыць і натхняць. Алена Ракуць, Яўгенія Мароз, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».